Karbi Aron Barim mate cho-arkli chophijo atum jasemet pet riso ejang pen kuru kolak atum kachetebok ave. Se arkli chomkan chojun choku rongker rongvop do aling tame riso ejang atum aphan kethan kimom avarsai kipipon ave. Laso aphuthak riso ejang atum aphan chethan chimom avarsai kipiponji aphan Karbi Indigenous Youth Council North East atum pen chepatirpiponsi Aron Barim Youth Convention 2026 ajaimek Diphu Sarsing Teron Langkung Habe Multipurpose Sport Complex KASA along kedamtang Paipai niphai 14 pen chengponsi pini Paipai niphai 16 arni an nithom apharman jaimek padoponlo. Laso ajaimek along Karbi Anglong pen angtan Dima Hasao pen chenglok kaprek kaprek ahavar pen ta chetongdun. Bangso Aron Barim Youth Convention ajaimek kibipon lake riso ejang atum aphan Karbi atum kekroi karkli chophijo, Karbi Arnam lapen kopi apotsi kekroi ma, kopi apotsi se arkli ma, dan di kipi ma, komat aphansi charchung charchakpo kipu ma, lapen Karbi atum kopi apotsi kekroi ma, laso kekroi along kaprek anim pen kacheton do ma ave ma, kacheprek kopi ma, lahai aphuthak riso ejang atum pen chethan chimumpon padopon. Pini kepadusi arni mate kepajut arni alohi sarpo aman pen MLA anparta CEM Dr. Tuliram Ronghang chetong. Karbi Aron Barim alam heihui mei along thanpon. ইয়াত মানে indigenous youth convention তিনিদিন কাৰ্যসূচী আছে, সেই তিনিদিন কাৰ্যসূচী ইয়াত আজি শেষ হৈছে। ইয়াত ডিমা হাছাওৰ পৰা আহিছে, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং। আজি আমি পৰম্পৰাৰ পৰা যিটো মানি অহা ধৰ্ম, সেই ধৰ্ম জীয়াই ৰখা স্বাৰ্থত তেখেতসকলে এটা কনভেনশ্যন, এটা ছেমিনাৰ আছে। আৰু স্পক পাৰ্চন ইয়াত ডক্টৰ ধৰম সিং তেৰণ আছে, এক্স MLA, Chandrakanta Terang x MLA আছে, তেখেতসকল আছে। কাংজাং তেৰাং কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ x deputy chairman আছে, বৰ্ডৰ চেয়াৰমেন তেওঁলোকৰ আছে। লুনচে টিমুং এক্স EM আছে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল, তেখেতসকলৰ স্পক পাৰ্চন। আৰু প্ৰফেচাৰ উলি ধৰণাজু, নিহুৰ পৰা আহিছে, তেওঁ ইয়াতে সেই ছেমিনাৰ এটেণ্ড কৰিছে, যাতে আমাৰ পৰম্পৰাৰ পৰা মানি অহা কাৰ্বিসকলৰ যিটো ধৰ্ম, সেইটো জীয়াই ৰখাৰ স্বাৰ্থতে ইয়াত সেই সন্মিলন পতা। Nelitum dode sangse pen Karbi konat ma kedo, nangli Honghari chekrongnon, Barithe chekrongnon, Hemphu chekrongnon puke thap damde, nelitum kethan damji ke Karbi Arnam kekroi aphuthak, bang anim pen Karbi anim kopisi kacheprek ma, lahai aphuthaksi chethanji. Karbi ke jasemet pet ke Hindu kali, Hindu Arnam pen mantune ta pangrum nangne, mondir chardom chardi nangne, hon ke-er chekok nangne, ehem along Hindu Arnam amohor pabon nangne, tovar dampri dampro mondir theklok aling chardom nangne, chardi nangne, methang Arnam aphan ning chethenon pusi Kangjang Terang pen pherangke athengno ningjepon. Ningkan pen nelitum isi experiment klemlo. Je riso ejang atum aphan laso than pen pini ali dui ma ave ma, akimi dui ma ave ma pusi la nelitum chetheklonglo, laso abang a-response mepik, kadokave riso ejang atum kachini aning kehang do, athe non ove kimi atum kacharli dobomlo, dopiklo, lasi nelitum laso ajaimek nithom apharman, 14, 15, 16, lasi pini kangdung ketilo, non helang mei ta keprat. Lasi dak nelitum komat aphan sorsaji, komat aphan sorsa se, nang Honghari, nang Hemphu Nimpu aphan le kachethan kali dak ke. Nelitum ke kekroi, belief system, a-philosophy, lasi kachethan. Lasi philosophy jongsi nangchinine, a-belief system jongsi nangchinine pute nang jonghe Honghari chekrongnon, jonghe Aron Barim chekrongnon, jonghe Hemphu Nim chekrongnon, lake damthap varetpo, kesuithap suiphrupo, laso aputhaksi chethan. Ibang kachini nangji ke lahenlo, India along ke religious code puke six vet. Nima, six anima aphan an vet. Dak Hindu lo, Christian lo, Muslim lo, Buddhist lo, Sikhs lo, Jain lo, Sikh lo, laphan an vet. Lason throk ke religious code dolo, lapen anparta ke jok aphan a-code avelo. Lasi 2011 a-census nangli langdamlo pulote hadak Karbi arat atum, cho-arkli chophijo atum, kematha thekthe, kematha pale thekthe, ha phiphu atum pen kethan kechokche ajoinesi 2011 a-census ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong chethakthe ako lang, Hindu population ke 7,66,000 dokoklo. Lake manghu meme. Lapen East West Karbi Anglong jongsi aron barim si cho-arkli chophijo atum jongsi 80% do pulote hala others along keklang ke others lapen hala kini arnam ave nim ave atum abang ke pu nangnelo. Others abang ke 3568 vet lale nangli mar 80% a Karbi cho-arkli chophijo pu alongsi others ke 3568 vet. Lasi non nelitum la 2027 a census along abang ke laso kepechokji aphansi bor-ilo. Lasi monit atum ningje phre others alongsi chetokdun nangpo pu. Others along ke others and others lo ke. Hala son throk pen anim akaprek akut kave atum aphan an ke lake others lo. Hadak ke nang Honghari ta chetokdun pu seta chokchelo. Hemphu nim bole chetokdun ta chokchelo. Mane Barithe pule chok seta chokchelo. News report, KTV News.